Ҫӗр-аннемӗршӗн кашниех тӑрӑшма тивӗҫ. 2024 ҫул Чӑваш Енре экологи культурин тата ҫут ҫанталӑкпа перекетлӗн усӑ курмалли ҫулталӑк пулни вара ҫакна тата ытларах тимлӗх уйӑрма хистет. Ӑна халалласа пресс-конференци те иртрӗ. Влаҫра вӑй хуракансем мӗнлерех ӗҫсем пурнӑҫласси пирки пӗлтерчӗҫ. Экологи ҫулталӑкне Чӑваш Енре кӑрлачӑн 26-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӗҫ. Кӑҫал тумалли ӗҫсен планӗ те хатӗр. Вӗсемпе тата паян кунччен тунӑ ҫитӗнӳсемпе Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министрӗ Эмир Бедертдинов паллаштарчӗ. Тӑватӑ ҫул пурнӑҫланакан «Атӑла сыватни» проект пилӗк тасатакан сооружение хута яма май панӑ. 40% таран шыв юхӑмне чакарнӑ. Тата тепӗр иккӗшне кӑҫал тумалла. Етӗрне хулинчи Улатӑрти кӗпер патӗнчи Сӑр юхан шыва тасатӗҫ. Ялсенчи ҫӑлкуҫсене те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Вӑрмана мӗнле сыхласа хӑварас мероприятисем те, шывсене мӗнле тасатасси пирки те, пирӗн ҫӑлсене шыраса тупса вӗсем нумайӑшне ӗнтӗ нумай ҫул хушши тасатман, пӑхман. Эпир куратпӑр, юхан шывсенче шыв чакса пырать. И ҫавӑнпа та пирӗн ҫак ҫӑлсене тупса тасатса ӗнтӗ вӗсене те тасатса ӗҫлеттерсе ямалла тетпӗр ҫӗнӗре. Ҫӑлкуҫсене тупса палӑртма республикӑри пур муниципалитета та явӑҫтарӗҫ. Кайран унӑн цифра карттине тӑвӗҫ. 2019-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре тӑватӑ каяш купине рекультивациленӗ. Кӑҫал вара виҫӗ ҫӳп-ҫап уйӑракан вырӑн ҫӗклемелле. Ку вӑл 2030-мӗш ҫулччен мӗн пур каяша сортласа тирпейлеме пулӑшмалла. Пирӗн хамӑрӑн шухӑшсене ылмаштарма тӑрӑшмалла. Таса ҫавӑнта ӑҫта варламасть тесе калаҫҫӗ. Тӑтӑш ытаҫ пирӗн ман кӳлӗсене килсе тасатма пулӑшаҫҫӗ тесе тата ҫӑлсене тасатма пулӑшаҫҫӗ тесе кунта килсе пулӑшасса кӗтсе тӑмалла мар ӗнтӗ. Пурте кар тӑрса ҫаксене тупса, ҫак проблемӑсене тупса пурин те пӗрле ҫак ыйтусене татса пама тӑрӑшмалла. Ҫавӑнпа инициативӑсем ӗнтӗ, халӑх инициативисем вӗсем пулмаллах. Кашни муниципаллӑ округра пӗрсене пуҫтаратпӑр. Кашни ҫулах вӑрман лаптӑкне анлӑлатас ыйтӑва та тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Юлашки ҫулта ку ӗҫе 4000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ӑна тума республикӑри 11 вӑрман питомникӗ пулӑшать. 2023 ҫулта вӗсенче 6 миллион хунав ӳстернӗ. Йӗпреҫ лесничествинче вара кӑҫал вӑрман вӑрлӑхӗн центрне уҫӗҫ. Вӑл тата нумайрах калчасем хатӗрлеме, вӗсемпе ытти регионсене те тивӗҫтерме май парӗ.